Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kĩwĩo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩenda ngũkethye na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala ngũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta ngwatanĩo ya One Kenya Alliance tayo ũsũngĩo wa nthĩ ya Kenya. Atongoi ala me ngalĩkonĩ ya Kalonzo Musyoka kũleana na Muthama kana nĩwe watetheesye Kalonzo mwakanĩ wa 2007. Mboya syĩ mwanya kũtwaĩĩw'a kwondũ wa ũla waĩ mũyũmbe wa Kibwezi, Kalembe Ndile. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmanyĩthya ĩũlũ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũĩmi wĩ kĩtumi. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na ũthokya twende kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Twĩambĩĩa nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ngwatanĩo ya kĩ-ũteti ya One Kenya Alliance noyo ngwatanĩo ĩla ĩnĩũkwatany'a ene nthĩ onthe ma Kenya na kũtũngĩanĩa nthĩ ya Kenya kwa vamwe. Aineena ĩvinda ya kyathĩ kya mathiko ma Japheth Mbũa Mulu, ũla nĩ mwana wa mũteti wa tene mũtũtia Mulu Mũtĩsya, Kalonzo ĩngĩ nĩwaumanĩa na aleana na kĩko kya ene nthĩ ma kĩsio kya Tarda kũya Kiambere na ala manaomboangĩiwe nyũmba syoo. Boniface Mũtĩsya ena ngewa ĩsu kwa ũliku. Nzeve ya siasa ĩendee na ũvĩndũka, na mũtĩa wa siasa naw'o wongelekete twangie ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2022. Ndongoi kĩvathũkany'o vaa Ũkamba no siendee na kumya ndeto kĩvathũkany'o kwĩ ene nthĩ na kũmaĩkĩĩthya kana maũndũ mbee me sawa. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, nĩwamaĩkĩĩthya ene nthĩ kana we ndekonanw'a na nzama syĩ na ũng'ei kana kũlika syamanĩ syĩ na mang'endilĩ. O na mbwe mwĩseũvya coalition sya mũthemba mwaũ, tũtũaa nthĩ ĩno ĩvuvaa mwaki. Mheshimiwa Kawaya, ndũkambĩe nĩkwatane na mĩkola ya ũng'ei wa mbesa sya Kenya. Vaitonyeka, na nĩtũsyĩsĩ. Kwoou, nĩ ũndũ ndiendaa ũneena siasanĩ, nyie ũkw'o nĩ mũndũ opposition. Na vavika vandũ ona Uhuru, ona Ruto, matwaa nũndũ serikali ya Jubilee, nyie nĩ wa NASA. Ti ũw'o? Ĩĩ, nĩwe twasyaa NASA awa. Amwe meso NASA ta Raila, nesa kwĩthĩwa aendie atĩ Uhuru. Na kwoou ndivithaa ndeto, nona vandũ ve na thĩna, nosaa simũ ngakũnĩa Uhuru. Na nĩ ũw'o, nĩ sawa. He has become a brother, he has always been a brother. Aendee na ũkwatany'a Akamba, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwasya matambya make nĩmakũatĩĩwa ta mũtongoi na ndekwenda kũkonanw'a na tavia ite nzeo nthĩnĩ wa siasa. One Kenya Alliance. Tongoiwe nĩ Kalonzo. Kalonzo ti wenyu? Nathima nona ndie nĩ kũlika naĩ tũkũinga. Na convince mwana wa Moi, Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula. Nĩmũnonie syĩndũ ii sya ila mũnandũvanaa vaa. Ona kau tũkesa ũsyũka corona yathela, tũke kwĩ andũ ma Masakũ moothua. Nũndũ mũnakũnie kĩndũ, Kenya yasituka. O ĩngĩ, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwasya nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na kwĩthwa na vinya, na we nde na saa sya kũsukumana na mũndũ e mbee kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba. Ndi thĩna na my brother ũngĩ wĩtawa Mũthama ngũna aineena, ndiambĩĩa ũsũngĩlana na Mũthama. He's my brother. Ndiambĩĩa ũsũngĩlana. Aiĩ. Ndeũsyoka ĩtina. Nũndũ nethukĩĩsya, ngasyokela ĩtina vau mbaĩ ĩno nĩ kũvaũmĩĩa, na Kenya ĩlika ĩvu. Nĩyo kĩtumi wonie nathi kwa, nendete kwa athonua yu. And I think you say that, and we are uniting the whole country. We are not shame. We celebrate our diversity, we celebrate that, but we'll also unite this nation for the sake of these future generations. Ona syana ila itasyaĩtwe. Ndeto syake ikwatwa mbau namo matongoi nĩmaendee na ũmũkatha Stephen Kalonzo kwĩthĩwa e mũndũ wa kwĩkwatw'a, na atongoi nĩmaĩle kwĩvatana na siasa nthũku sya kũvalany'a mbaĩ ya Mũkamba. Mheshimiwa Kalonzo is not junior in politics. Na nyie mũnzaanĩasya mũno ĩla mũkwasya mwelekeo wa siasa. Mheshimiwa Kalonzo doesn't need these small, small things. In fact, kĩndũ kĩla yu mwaĩle ĩthwa mũyĩsũva Mheshimiwa Kalonzo is proper coalitions sya kũete silikalĩ. I will not force anyone to coalesce with anyone. Ĩngĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa kĩko kĩla kĩnatwaiwe nĩ ikundi ya TALDA kũomboanga na kwanangĩa ene nthĩ mĩsyĩ kaũndĩnĩ ya Mwingĩ na isionĩ imwe sya Mbeere, na ĩngĩ asya nũkũatĩĩa ene nthĩ aa makwate mawĩkalo maseo na ũw'o ũyĩkĩka. Na ngalĩkonĩ sya Kiambere in Kitui County, andũ manathũkũiwe mũno nĩ TALDA. And this TALDA, by the way, I give you another assignment. Under the terms ila sya negotiated by the Kenya government na the funder of TALDA that time, because of the seven Fox dams, yeah? Masinga, Kindaruma, Kiambere, Gitaru, Kaburu, 2%, minimum 2% was supposed to be used to help these communities living around those dams. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sub kaũndĩnĩ ya Mwala, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Twĩ ngewanĩ ya kĩũteti nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama kũweta nĩwe wamũtetheeisye mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ mwakanĩ wa 2007, yu ndongoi sya kyama kya Wiper nĩsyĩyumĩlilye na kũleana na ndeto isu. Mũyũmbe wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu nĩwasya Muthama eneena ũu nũndũ wa kyama kya UDA kũsindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini wa kĩvĩla kya ũseneta kaũntinĩ ya Masakũ, vala kĩvĩla kĩu kyasindiwe nĩ ũla waĩ mũka Agnes Kavindu Muthama aũngamĩte na kyama kya Wiper. Muthama ananeenie ndeto ii kwĩ Wakyumwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũteti kya ĩkũmbi ya siasa va Mũtongoi TV. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩvyũvĩ ya kĩũteti kũkũnya siasa sya ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩendee kwĩkimĩa. Ndongoi sya kyama kya Wiper yu nĩsyeevathũlana na ũneeni wa ũla waĩ seneta wa kaũnti ya Masakũ Johnson Muthama, ũla kwĩ Wakyumwa mũvĩtu ũnavũthĩĩisye ũtongoi wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ta mũneeni wa mbaĩ ya Ũkamba. Kyamwĩa atha vaa, ĩla nĩvo ve nyamũ ĩla ĩwe na Akamba, aivĩndũka iatha ngalĩ ĩla yĩ Akamba. Kavindanĩ ka ũneenany'a na Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya ũteti kya ĩkũmbĩ ya siasa, Muthama nũnendie ayumbe ma Ũkamba maelesye nĩkĩ mavĩtũkĩthisye BBI, o mesĩ nesa kaũnti ya Kitui yĩneaĩwa kĩlĩo mbunge kyeũ o na kĩmwe. Kwĩanana na mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, BBI yĩ bilioni 25 kũisyaanĩw'a na kĩlĩo mbunge kyeũ kĩla kyaĩle ũkwata milioni 100 syĩ syoka. Ve o na kĩnandũ kya ma MCA na nzama ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma amũika. Kitui nĩyo size ĩla kaũnti ĩla kwa ũnene nene kwĩ Masakũ. Ndĩneenewa constituency ĩmwe. Na ĩvo Kalonzo umĩte, na ĩvo Ngilu umĩte. Vai kĩtumi kĩnene kĩtonya kũtuma nĩlea BBI nĩ kwĩthĩa Kitui ndĩnakwata constituency. Na mũndũ ũla wĩthĩa ĩvinda mũthemba ũsu, wĩthĩa tũnonekie kwĩthĩa nĩ mũtũndũ mũno, nakwa nĩwe naendie sukulu ĩvinda yasavĩte. Kũtw'ĩka nĩngũlea mbilioni 15 nũndũ wa milioni 100. Ũlee mbilioni 25 nũndũ wa milioni 100. Ona ethĩa ndwaĩ sukulu wĩthĩa no mpaka ve kĩlĩko kyaku kĩna maũkũlyo. Kwĩanana na Doctor Makali Mulu, nĩ kana maũsũngĩo ma ũnyuvani mũnini wa ũseneta kũya kaũntinĩ ya Masakũ nĩ wonany'o mwĩanĩu kana kyama kya Mũkamba nĩ Wiper. Vala yu wenda Muthama asyokethya ĩngĩ Wiper na yĩvathũlana na aivu ite na vata, mũno mũno ĩtina wa ũla waĩ mũka wake wa tene, Mwandu Agnes Kavindu kũsinda ũseneta wa Masakũ kwa ũtalo mũnene wa kula na kyama kya Wiper. Nĩtũũlilikana President we mwene ai issue statement akasya Raila, Kalonzo, Mudavadi, Wetangula, Ngilu, Gideon Moi na Mutua, eenda kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ amicably, kura ia sya Masakũ syĩw'anĩwe ũndũ iũkũnwa nĩ kenda maikasye. For ever first time, ĩvinda ya mbee President kũ issue statement nthĩnĩ wa by-election nĩ ĩsu ya Masakũ. Na kwa kĩtumi kĩu, andũ aa onthe makwata matetheesye kũya kura. You know, wĩsĩ, Okw'o ve andũ kũneenea kĩtaanĩ makwasya me kw'o, na ve ũw'o wa w'o wa ground. Siasa sya Masakũ ninonanisye vala Mũkamba wĩ. Na kĩndũ kĩmwe nendeaa Mũkamba nĩ Mũkamba. Mũkamba ti mũndũ wa kelele, lakini mũndũ mũĩ mũno. Ndũkesa kwĩa kĩtaanĩ akuwa mbu kwaendie na kwaendie, lakini vai ĩleve nĩtavany'a. Ĩleve ya Masakũ, kaunti ya Kavindu nĩnatavanisye Mũkamba e kyamanĩ kĩva. Nũndũ andũ asu makwasya me kw'o, manatindaa mauĩte mbu ĩtũ ĩkw'o, manakima rally site ĩsavu Masakũ yonthe, ĩleve nĩkalila ata? Iwe wenda ũmbĩe ũkweli wĩvo. Kula sikũnĩtwe mbee wa ngula 100,000. Na mũndũ akwata kula 18,000 kaunti nzima. Nũndũ anakwasya kw'o. Andũ atũndũ mathelile, Akamba andũ atũndũ nĩmathelile, mamantha angĩ mokenga. Na ingĩ tũkwa kya UDA, tũkwa vena chairman, na wa mũtongoi nũngĩ. Yu chairman ĩla wĩ UDA, tio mwa chairman ĩla wĩ Wiper. Level yake tio isu. Ndose level ĩla yake. Kũkony'a ngwatanĩo nzaũ ya One Kenya Alliance, Mũthama nũnawetie kana mwanya wa Mũkamba ngwatanĩonĩ ĩsu ũkethĩwa ũmwe wa mũnini wa minista mũnene, na yu ũkewa ũũ nĩwavyaĩtheka nĩ mũyumbe ũũ wa Kĩtui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, ũla wenda mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthĩĩsye ũkewa ũsu vyũ. Nĩmesĩ Kalonzo ndaĩthwe presidential candidate. Ĩla mĩndo ĩla caucus ĩkũseũvw'a ya ũsumbĩka Kenya, ndevo. Anaĩ ũmwe wa ũnewa ũ deputy prime minister. Nĩ more experienced than any of the people we have mentioned. Wacheck matuku ala watw'ĩka minister, ena experience ndasamba ũyo. Wacheck matuku ala watw'ĩka vice president, ena ndasamba anybody else. Wacheck ithyĩ Akamba, ona kwa wingĩ twĩ ovo, numbers twĩ nasyo Akamba. Kũu ngwana nĩ ngũla andũ mekũtũmĩa na kwasya ĩ, Kalonzo atoka kwosa ũ deputy. Ndeteele, twĩ katika competition. Na katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ, Mũthama nũneevĩtie kana myanya ya maminista anini ya CAS ĩla ĩnanenganiwe Masakũ na yalea kũvikwa kauntinĩ sya Makueni na Kitui yĩ na mũvango wa kũmũvindĩthya kĩũteti. Na vala yu kwĩanana na mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, mĩomo nĩ mĩvingũe vyũ kwa Mũthama, o ũndũ ũmwe na atongoi ala angĩ ala mathamie Wiper kwa ngenda yoo masyokethye ĩngĩ kyamanĩ na kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe ta ndongoi sya Ũkamba. Vasyoka vooswa ma CS, vooswa Vinya ta CS, vasyoka vooswa Kala. Kala ta CS, na vasyoka vooswa Mathuki atwawa Arusha. Yu syĩndũ isu syonthe syĩkĩtwe Makueni vate kĩndũ kĩke, na Kitui vate kĩndũ kĩke. Kwoou ethĩwa nĩwĩthĩa akĩsilya kĩĩ kĩkwa nũndũ wake, ai, nũvĩtĩtye masavu. Masavu ndamakwatĩte. Ndamakwatĩte ũsu. Nũndũ twĩnavalũkilw'e ovo. Ona ndiĩsĩ, nĩseng'aa atavisye atongoi make kula syaendie va. Kĩla kyo nĩ, ĩla nĩkomana kĩu nĩkũlya ngamũkũlya. Ĩla waendie kũripoti ũndũ Masakũ kwĩkiwe, waisye kula syaendie va nũndũ wa andũ syĩvo. Kĩla yo kũlya twenda kũmanya. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũisisya ngewa ĩngĩ nĩ kana mboya syĩ mwanya sya kũvoya mwĩĩ wa ũla kwa ĩvinda yĩmwe waĩ mũyumbe wa Kibwezi, Mũtũtia Kalembe Ndili, nĩ syatwaĩwe kanisanĩ wa Katholeki wa Saint Veronica nĩ kũya Syokimau, kauntinĩ ya Masaku. Andũ ma mũsyĩ nĩmaweta Kalembe ta mũtongoi ũneeyumĩtye na ũnaĩ vata na ngwatanĩo. Mũtũtia akathikwa kwake Mbũi Nzaũ, Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Wakatano ũkĩte wa matukũ 11 mweinĩ wa thanthatũ nĩ mwakanĩ ũũ, vala ndongoi nene ikwĩkwatiw'a kũvika mathikonĩ asu, evo Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ĩvinda yĩmwe waĩ mũjumbe wa Kibwezi, Richard Kalembe wa Ndile, nĩmaendee mũsyĩnĩ kwake Mbũi Nzaũ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya kĩla kĩitwaiwe kanisanĩ wa Catholic wa Saint Veronica ũla wĩ Syokimau, kauntinĩ ya Masaku, mwana-a-inyia wa Kalembe, Sam Ndile, nũwetie nzikayonĩ sya kũmbany'a kyathĩ kĩĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ta kũkethĩwa na kyathĩ kĩngĩ ta kĩĩ kanisanĩ wa Holy Family Basilica mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala mathiko makethĩwa mũthenyanĩ wa Wakatano mũsyĩnĩ kwake Mbũi Nzaũ, vala maolan'yo angĩ maendee kũmbany'a kyathĩ kĩĩ. On Thursday, tutakuwa na mass at Holy Family Basilica, Nairobi, saa 4. Burial date ni 11th mwezi wa 6, 2021, ile Friday, hii Friday inakuja. Na tutakuwa kule nyumbani kwa kijiji, mahali kunaitwa Mbui Nzau, Mombasa Road. Ĩngĩ nĩwaweta kyathĩ kĩĩ kya mathiko kya Wakatano ta kĩkwĩkwatĩwa kũvika nĩ aeni kĩvathũkany'o ta President Uhuru Kenyatta katĩ wa atongoi angĩ vaa nthĩ ya Kenya. Watu watakuwa wengi kulingana na vile tumeona. kwa sababu kuna marafiki wetu wengi all over, as one of us said, kuna marafiki wengi, kwa hivyo tunataka misa ianze. Ikianza ndio wataongea, na pia kuna possibility ya head of state kuwa pale. Maineena na Mũtongoi TV sokonĩ wa Mbũi Nzaũ, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakũlw'a makony'e mĩvangonĩ ya mathiko, maiweta ta meyũmbanĩtye kũatĩĩa myamĩlo ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19. Kĩla ndonya ũkũlya yu no ithyĩ andũ ma Mbũi Nzaũ kana Nguumo Ward tũnengwe mwanya wa ũthika Kalembe ithyĩ, tĩyo mũndũ witũ, tikatw'ĩke ũkothika na andũ ma Ilovi ala matamwĩsĩ, na ithyĩ twĩkalĩte nake nĩtwĩsĩ ũkũsĩ wake kuma tene e mũnini. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ yitũ ĩkatata ũtũsũĩa maũndũnĩ, ĩtũnenge mwanya ĩndĩ vatonyeka tũthike Kalembe mũtongoi witũ nginya ndatĩka ya mwisho. Nĩtũũnengana mwanya ĩndĩ ũvaa mask na nĩtũũnengana social distance, lakini mũno tũnengwe mwanya ĩndĩ vatonyekana tũtonya ũthika Kalembe mũtongoi witũ. Mathikonĩ ma Kalembe tũyaĩle ũsiĩĩwa nũndũ Kalembe anathũkũmaa Kibwezi West, atũseũvĩsya malelũ, atũseũvĩsya kĩla vandũ, anenge masikwata itheka. Kalembe ithyĩ nũndũ nĩ mũnyanyawa witũ na tũnailyĩ nake nesa, tũyaĩle kũsiĩĩwa. Nĩmathuthya onthe ala mavanĩĩe kũvika kyathĩnĩ kĩĩ kũkumbatĩlya mũuo na maivetanga ũteti nthĩnĩ wa mĩvango yakyo. Kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya atongoi ma Kenya monthe nathokye nginya ona president, deputy president, prime minister, na atongoi ala angĩ ma syama moke ĩmwe tũkothika Kalembe, na moka tonya ũmavoya methwe na ndaĩa na maikate kwĩte fujo, na ĩndĩ tĩkwenda ithyĩ tũkwĩthwa teteele kũthika Kalembe, tenda mekale w'o, ĩndĩ tĩkwenda. Kwoou maikatwĩtĩe ndoona na tĩthwe na mũuo na Kalembe ndakatate ũkusanĩsw'a nĩ syama kana na atongoi ma kĩsiasa. Nĩ mũtongoi wa kĩla mũndũ, na kĩla mũndũ nũndũ nĩmwendete, tĩvoya Ngai athikwe nesa. Nũkĩte kũũ matanganĩ ma Mheshimiwa, nĩnĩmwĩsĩ kwa ĩvinda ĩasa, nĩmwĩsĩ ta mũtongoi. Na o tondũ ũmwe eanaweta nĩ kana nĩtũkwenda Mheshimiwa athikwe ndaĩa ila syake. Tũtikwenda atongoi mekũka moke kũingĩanĩsya mbaĩ ya Mũkamba. Mawalany'o aa maendee kĩwanzanĩ kya mũvĩla kya Mbũi Nzaũ nĩ amwe katĩ wa malany'o ala maendee nĩ kana kũĩkĩĩthya waĩlu wa kyathĩ kya kũmumasya ũla waĩ mũmbunge wa Kibwezi, Richard Kalembe Wandile. Ndĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma Mbũi Nzaũ ĩla yĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Minista wa kĩsomo, Profesa George Magoha, nĩwathingĩlĩĩla kana asyai ala mena ũtonyi nĩmaĩlĩte kũĩvĩa syana syoo fisi wa taamu ũũ wa katatũ w'onthe. Magoha ĩngĩ nĩwamakany'a alimũ anene ma masukulu maikavikĩĩe na kwosa ĩtambya yĩu na kwongeleela asyai ndĩvi ingĩ. Minista wa kĩsomo, Profesa George Magoha, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana asyai ala mena ũtonyi wa kũĩvĩa syana syoo ilovia sya ndĩvi sya kĩsomo kana school fees nĩmaĩlĩte kwĩka ũu kwa mĩtũkĩ. Magoha nĩwaweta kana asyai ala matatonya kũĩvĩa syana syoo visi nĩmaĩlĩte kwosa ĩtambya na kwĩtwa masukulunĩ na kũneenany'a na alimũ anene ma masukulu asu ĩũlũ wa walany'o ũla menaw'o wa kũĩva visi. So those who can afford to pay must pay. They have to pay. All this politics, you forget about it. And I said you pay the fee balances. Any teacher who is doing an additional levy, treat that as a criminal act. If you find a child sent home for an additional levy, that's now between the teacher and the law. Boarding schools, which are 25% of all schools in the country, they also benefit from free secondary education. So the 22,500 is paid for every child. All that the child pays for is for the food and maintenance of the boarding houses. O na ũu wĩ o vo, Magoha nĩwakany'a alimũ anene ma masukulu ĩũlũ wa kũtũmĩa mwamũlo wake ũndũ vataĩlĩte na kwongeleela asyai ndĩvi. Ĩngĩ aiweta kana matambya ta asu nĩ kũtũla mĩao. The government can cushion those few who are very poor and don't say, how will a teacher know whether the parent has been sacked? That person does not deserve to be a teacher. Because if you send the child home, the person will come back with the child and tell you, "No, I used to work here and I've been fired." And the government is saying, "Yes, the child will come back and learn. We shall absorb that cushion." So don't say, "Oh, how are we going to know Whose child has been sacked? How are we going to know whose child is poor? If you have to send a poor child, in some situations, there's even nobody to come to school. I think let us look at this positively, that those who can afford to pay fees must now pay, and those who can't afford to complete can come with their children and explain to you why they cannot pay. Stop politicizing this. It is not a matter of politics. But like I have said, if you risk extra levies, I'm not with you, you're on your own. Magoha aneena kyathĩnĩ kya kwambĩlĩlya walan'yo wa ĩsomo ya PE na walan'yo wa kĩsomo kya mũsingi kaũntinĩ ya Ilovi. Mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 45 kwa ĩsyĩtwa Katheke Mulwa kuma kĩsionĩ kya Mangina Kitui kya Katĩ kaũntinĩ ya Kitui, na ũla wĩkalaa na mamutha ma mwanya nũseng'etye aingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa athũkũmaa wĩa wa kũseũvya letiũ, saa na kũtuma iatũ. O tondũ Onesmus Kyalo kũtũelesya nĩ kana Katheke ethĩawa na mathĩna ma moko na maaũ. Katheke Mulwa, na ũla nĩ mwaitũ wĩna ũkũũ wa myaka 45 na wĩthĩawa na mamutha monzu, we ethĩĩtwe ũtethyo kwa ekali ma kwa Mukasa Mangina Kitui kya Katĩ, vala ethĩĩtwe e vundi woo kwa ĩvinda yĩasa, eimatũmĩa iatũ kũmaseũvĩsya saa na rediũ. Katheke aineena na Mũtongoi TV, nĩwaweta kwĩthĩwa ate na asyai na mũndũ wa vakuvĩ wa kũmũnenga ũtethyo, nĩkw'o kwatumisye ambĩĩsya wĩa ũũ wa ũvundi, na vala ũmanthaa kyaũya kyake kya mũthenya kumana naw'o. Nĩtawa Katheke wa Mulwa. Kũtuma syatũ ninyie neevundĩisye na akili yakwa, na ndyaĩ sukulu. Nyie nĩthĩwa nilye mũsyĩ mana, na nasya eka nendee na kũtuma wĩa ũũ wakwa syatũ. Nĩtethye na nĩtethye na i mbesa. Na twĩ vaa Market Center kwa Mukasa nũndũ wa niaba ya madam witũ living with disability. Na nĩ o madam wĩthĩĩtwe e overaged na nde ũtethyo ũtethasw'a. Wananchi no mamũtethasya kĩsionĩ. Na no tũkũlasya either national government, county government, ola mũndũ ũguswa kana o mũndũ wonthe ũguswa, ũkesa kwĩthĩa no twainvolvika katika kũmwakĩa, kũmũnenga akili ya kũadvance wĩa wake, na ũtethyo ũla ũngĩ ũtethyo ta mũndũ. Katheke ena kalivu myaka 4 ooka vaa kwakwa Mwangonĩ, na nĩnoonie nũseo nĩmũvokee nũndũ wa itumi. Nĩkethĩa ũndũ ũmwe nĩnoonie ĩla wookie vaa yu, nĩnoonie Ngai ena kĩtumi kĩseo, na namwĩtĩkĩlĩĩlye ũu ũilyĩ. Na nyie nĩnĩmũtethasya ta mũndũ, nũndũ ĩvinda yĩngĩ mbua nĩyuaa, na mĩio ĩsu ninyie naĩle ũlikya nyũmba. Ĩngĩ no wĩthĩaa o na thĩna ta nzaa, nĩnĩmũeteaa lĩu, na nĩtwĩsanĩaa ĩmwe, na nĩnĩmũtethasya maũtethyo maingĩ mũno. Nĩkĩ? Nĩ mũndũ mũka, ti mũndũũme. Na tyo mwĩsĩ aka no methĩawa na mathĩna ta andũ, na nĩnĩmũsũvĩaa ĩla wĩ maũndũnĩ make mathũku. Na nyie namwosie ta mwana wakwa, na nĩtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ matambya ma Ngai mendaa kavola kavola. Yu matambya ala ngwona mendee, Ngai endee na ũvingũa myanya ya Katheke. Na ngĩa Ngai nĩ mũvea nũndũ mboya syakwa mũno nĩvoyaa kwondũ wa Katheke wĩthĩe nĩwatetheka. Nĩkethĩa ĩlĩ ũu ũilyĩ no vaka wĩthĩe e mathĩna ta mũndũ. Na ndyĩsĩ Ngai ethĩawa na itumi syake. Nĩtũngĩaa Ngai mũvea nĩkethĩa e mũmbe ĩlĩ ũu aĩ na kĩtumi kyake. Na ũndũ ũmwe Katheke nĩnĩthĩaa nĩsĩ ĩla ũleketw'e vano, alekasw'a vaa kwondũ wa niaba ya andũ ala me vaa. Ngai ethĩwe na itumi syake ila ũtonya kũanĩsya mũndũnĩ wake. Nĩkethĩa ithyĩ nithyĩ twonaa Katheke ĩlĩ ũu, ĩndĩ Ngai nĩnĩsĩ ombĩte Katheke ta mũndũ. Yu nĩwaweta thĩna mũnene ũla ũkomanaa naw'o nĩ mĩendele yake. Ethĩĩtwe enyamaa mũno nũndũ nde na kĩvĩla kya ndĩa kana wheelchair kya kũmũtetheesya kũvika wĩanĩ kana kwĩnũka ĩla wavinga wĩa wake. Na yu ekũlya ndongoi na andũ ma ngoo nzeo mamũtetheesye na kĩvĩla kya ndĩa kana wheelchair na vandũ vaseo va kũthũkũmĩa nĩ kenda eyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma Mangina ĩla ĩ Kitui kya Katĩ, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo yĩtũnenga ĩvuso ya kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Siasa sya mĩsyĩnĩ. Mamlaka ni kama uhai, siku moja utakuwa hauna. Namea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangwa kũu mitandaoni, pepo mbaya. Lazima tuangalie mambo ya jamii. Lazima tuangalie the bigger picture. Wewe tengeneza kitu inaitwa Machakos Aid, si kuna USAID. Kile tunataka ni maendeleo kwa watu wetu. Nitahakikisha barabara zetu ziko sawa. Siasa sya Ũkamba. Ekai nĩneene Kĩkamba, mũtavye ũndũ ngwasya Wambua. Twĩenda ũkomania mesanĩ ntheu twĩke alĩ kwĩkwa alĩ. Ĩ, mũkona Mũthama asembete atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Ona akalalia atwĩle vaa ĩũlũ mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwĩe kĩveti tĩkĩĩ nĩ seneta. Mbaka kyuu kya Mũkamba kĩsĩvo nzaũ. Siasa sya Kenya. Akina mama wetu hawana maji, vijana hawana kazi. Personally, Raila never talked to me about nũkũyũkomana na Uhuru. But when it happened, nikasema, "Hallelujah." We need, like, a corruption, anti-corruption commission within the constitution. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Mr. President, even I heard you say you would be happy one day to see a woman president. Why don't you say it is Charity Ngilu? Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩmũndetheesye nũndũ nengĩ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'a mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũĩmi wa ivulany'a kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlingi ũneenanisye na aĩmi asu na mamũelesya mena ũtanu ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kũmakĩa kĩwanda kya kũthia ivulany'a na mũno mũno ndengũ. Tũkwate ĩ livoti kwa ũliku, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ nthĩnĩ wa livoti ya ũĩmi wĩ kĩtumi. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kelĩ, nĩtwaneena nake Mheshimiwa Lawrence Nzunga, ũla nĩwe minista wa ũĩmi kauntinĩ ĩno ya Makueni, na ũla waelesya kana kĩtumi kya kwambĩĩsya kĩthii kĩĩ nĩ kwongela lato kana ĩla tũmĩtaa value addition kwa ivulany'a, ndengũ ĩtongoetye nũndũ nĩyo yumaw'a kwa wingĩ. Kĩtumi kĩngĩ nĩ kũtila mbuloka sya malĩu aa na ila ivinyĩĩaa aĩmi kwĩsĩla mathooa. Kĩwanda kĩla tũũseũvya kĩtawa Makueni Integrated Value Chain industry nĩ sya kwongela lato wa ivulany'a. Nĩvo ve nthoko, ve mboso, ve ndengũ. Ndengũ ĩyo ĩlitiĩte yĩ main value. Two, nĩ kũtila brokerage, andũ meevete kuma kwa brokers. Nũkũelesya kana maikosaa malĩu kuma kwa aĩmi ma kaunti ya Makueni yĩ yoka, na aĩmi kuma kauntinĩ ingĩ na ala mavandaa malĩu aa syĩvo Kitui, Meru, Tharaka Nithi na ingĩ no matwae malĩu moo kĩthiinĩ kĩĩ. We targeting the region, the block first, ila syĩ Mandengũ, Kajiado, Kitui, parts of Machakos, Tharaka Nithi and parts of Embu, ila syĩ Makima na vandũ vetawa Karaba Mwea, nĩ maĩmaa ndengũ. So we have to broaden, nũndũ a plant will not be sustained by kĩla kyumaa Makueni kyoka. Mwako na vala kĩthii kĩĩ kĩkwĩkĩwa nĩ mũthelu. Kĩthii nakyo nĩkyauiwe na oyu tũĩ nĩkĩendee na kũminũkĩlya kwĩkĩwa. Ũũ nĩ kwĩanana na minista ũũ, na ũla wasya kana kĩw'ũ, sitima na syĩndũ ila ingĩ syĩkwendeka nĩ kana kĩthii kĩĩ kyambĩĩsye kũthũkũma nĩsyeekĩiwe. So far, kĩwanda nĩkyaetiwe, we procured from India, nĩkyavikie kĩendelee installation. Nũndũ main building nĩyaakiwe yathela. Installation is in the 99th place kana percentage ya kũinstall. Na ve kĩw'ũ ila accessories ingĩ, ve weighbridge ya ũthima, ve stima, stima uendelee almost finishing. Ila syĩndũ syĩtawa accessories syatianie, syonthe isu nĩsyĩkĩtwe. Mwei wa katano mwaka ũũ, kĩthii kĩĩ kĩĩkwatiw'a kwĩthaa kĩithũkũma. So by May, wĩthĩa tũi test. Wĩthĩa tũirani na kũtest ũndũ ũpaki na kĩla kĩndũ. Nĩwaelesya kana aĩmi meĩkwatiw'a kũseũvya ikundi kana ila tũsyĩtaa cooperatives, na ikundi ii nĩsyo ikombanasya malĩu aa na kũtaa kũla kwĩ kĩthii kĩĩ. Wĩthĩa cooperatives sya nĩma, ala maĩmaa me small cooperatives na association kũya nthĩ. Na like Kiteng'ei Cooperative, ve ĩngĩ yĩtawa Kibwezi Farmers Cooperative, na isu syonthe ikakwata na ikaseũvya Apex Cooperative. Yu ĩsu nĩyo ũkethĩaa yĩita to the plant. Malĩu aa mavika kĩthiinĩ makesĩlaa matambya atano nĩ kana methĩwe nĩmavikie kĩwango kya kũthi sokonĩ. Matambya aa nĩ vamwe na kũvathũkany'a kana ĩla yĩtawa sorting, kumya kĩtoo kana ĩla tũmĩtaa dusting, kumya ivuti, mbetea na tũvuti tũngĩ tũla twĩtha twĩ nthĩnĩ kana polishing, na ĩndĩ kwĩkĩwa mathangũnĩ kana tũvavanĩ nĩ kana ĩtwawe sokonĩ. Tũkekaa sorting, dusting, tũvete kĩtoo, twĩke polishing, twĩke splitting, na twĩka packaging yĩ branded. Soko ya malĩu aa ĩtina wa kwĩsĩla matambyanĩ kana steps isu syonthe ĩkethaa vaa Kenya na nthĩ sya nza syĩvo Africa yumĩlonĩ wa sua. Tũkatesa both locally, ala mekwenda, na regional, ala mekwenda in East African Community, nũndũ Kenya yĩ katika East African Community, na ithyĩ tũkatesa ona the other counties, that is local, na tũkatesa international. Kaunti ya Makueni nĩyĩthĩĩtwe ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau na kwĩkĩa vinya mũĩmi wa ndengũ na malĩu aa kwĩsĩla kwa kũnengana mbeũ ya ndengũ ĩla ĩkwendeka sokonĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na minista na ũla wasya kana nĩmatũmaa andũ na ala masomethasya aĩmi ũndũ wa kũĩma malĩu aa. Twĩthĩĩtwe tũinengane mbeũ ya ndengũ ila tũkwenda, ila syendekaa in the market, both nylon na ango. Twĩthĩĩtwe tũinengane mbeũ, na twĩna extension officers ila itrainia kũĩma. We've been leading them in aggregation through Feed the Future program. Ve program ĩngĩ yĩtawa KSAP-KRAL, ve program ĩngĩ yĩtawa NARIC, ve program ĩngĩ yĩtawa STSP. Isu syonthe nĩ kuelimisha ũ mũĩmi grade ĩla tũkwenda na kĩla tũkwata. So we prepare that in advance. Makueni nĩmesĩ kĩla kĩendekaa. Before the plant, we've done the preliminaries. Kumana na kwoka kwa kĩthii kĩĩ yu, aĩmi ma ndengũ na ivulany'a ingĩ mena ũndũ wa ũtanĩa. Na yu no makũne ithalũ mũvuko, nũndũ nĩmeũkwata soko ya malĩu moo, soko na ĩla yĩna mathooa maseo. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Ngavana wa kaunti ya Masaku, Dr. Alfred Mutua, yu nĩwakũlya ene nthĩ ma kaunti ya Masaku mavande matunda kwa wingĩ. Mutua nĩwaweta kana nũkwaka kambuni ya kũthia matunda kauntinĩ ĩno ya Masaku. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Yu ũĩmi wa maembe nũtonya kwaĩla vaa kauntinĩ ya Masaku. Ũũ nĩ ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku, Dr. Alfred Mutua, kũweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa ndĩaka kĩthii kya ũthia mĩtunda vaa kauntinĩ ya Masaku kwambĩlĩlya mwainĩ wa nyanya. Nyie ta silikalĩ nĩvangĩte mikakati mĩnene. Nĩenda yuyu budget ĩno yũkĩte nĩtũkwĩkĩa mbesa. Nĩtũkwaka factory yitũ ya Masaku ĩvw'aa ta ĩno, ona nzĩango kũnene kũte ĩno, tũmyake, nĩ kana maembe ala maũtiala angĩ mooka vaa, moke factory ĩsu tũmaseũvye nesa, tumye pakiti sitũ sya masungwa, sya maembe, sya avocado, tũtũme mũingo, tũkwate mbesa mũvuko, andũ maitũ makwate mawĩa na tithi na mbee. Kwoou nakũlya minista wakwa wĩkĩe mbesa nthĩnĩ wa budget mwaka ũũ ũkĩte, tiambĩĩa mwei wa nyanya mwaka ũũ, na mwĩngwatye nesa, mwei wa nyanya mwaka ũũ titha tambĩĩe kwaka, tiivika December, maembe ala mekuma, tio tũkwataa maembe December, maembe ma December, vaa Masaku tũketha tiiseũvya juice ya ũta mũingo. Mutua aneena ndeto isu kavindanĩ kala evikĩte kĩthiinĩ kya ũthia matunda kĩla kĩ Kasolongo ũkambanĩ wa Mwala, vala nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu Mutua waony'a ũthuthyo kwa aĩmi ala mekalaa vaa kauntinĩ ya Masaku kũlika ũĩminĩ. Ndaelesya kana soko wa matunda ũendee na kwaĩla na vena ũkwati na wĩkwatyo. Nau akaamũka esĩ eeka kĩndũ kyake akwakata mbesa. Nĩũkũlya andũ makwa ma Masia, andũ ma Masaku, andũ ma Ũkamba w'onthe, tũlike ũĩminĩ. Andũ meenda lĩu. Tũvande maembe, tũvande mboso. Ũte tũkwĩka, ona ethĩwa vai kĩw'ũ, ĩnza kasilanga, kĩw'ũ kĩkalange. Sisya mĩvango, ona wose ka loan kanini bank vandũ, wĩkwatĩe lĩu nũkwendeka Kenya na ndunia yonthe. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, komishena mũnene wa Australia Luke William nĩwakathĩĩa mũno ĩtambya yĩu ya silikalĩ kũkwata mbau ũĩmi. Ndaelesya kana ũĩmi now'o kĩtuĩ kĩnene kya kwaka ũkwati. And this being the very first project that I've visited here in Kenya, it's been deeply reassuring, and I'll take my hat off to you, Patrick, and to your team to see how much commitment and devotion there is among the workers here to what is taking place, and to see the real innovation that is occurring. And innovation, new ideas are fundamental to being able to develop going forward. So well done, Best Tropical Fruits, and well done to the Machakos County Mango Value Chain Association and farmers. Kuma vaa Kasolongo, Masii, Ũkamba wa Mwala, Mũtongoi TV, syĩtwa yakwa nĩ Daniel Mwongela. Nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Martin Wambora yu nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe na kũlekya ilovia sya silikalĩ sya kaunti. Magavana asu nĩmaweta kana ilovia isu ila itanamba kũvikw'a kwa silikalĩ sya kaunti nitumĩte mawalany'o amwe na maendeeo ma silikalĩ sya kaunti itiĩlwa na ĩtina. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Vatialĩte o masaa mavũthũ na mbajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2021 kũvikĩa 2022 ĩtangaswe, ve na thĩna. Silikalĩ sya kaunti syĩ na ilovia syĩyĩa silikalĩ nene ĩvikĩe kũĩva mbesa syonthe ila kũvikĩa oyu itaĩtwe nĩ silikalĩ sya kaunti. Despite being only 3 weeks to the end of the financial year, the total outstanding amount owed to county governments is 105.9 billion. Nzama ĩĩ ya magavana COG yĩweta kana kĩthito kyoo kya kũkita na kwongeleka kwa syĩko sya ũwau ũũ, na mũno mũno kũya Kisumo na kauntinĩ sya ĩlembeta ya Nyanza, o ila o mĩtũkĩ yĩnaĩ mwena wa President Uhuru Kenyatta sikũkũnĩ ya Madaraka, nĩvatonyeka kĩkavĩngĩĩsĩka ethĩwa yĩthĩwa sikwata ilovia syoo. One, it has slowed implementation of development projects. Two, it has equally slowed the fight against COVID-19 pandemic. Three, it has led to accumulation of pending bills. Four, it has delayed payment of salaries of all the county staff. We call upon the National Treasury to expedite the release of these funds as county governments are grinding to a halt. Silikalĩ sya kaũnti syĩweta syĩ na mũvango o na ũmwe wa kũkasa nati ta kũvinga kaũnti syonthe sya Nyanza ila siendee kũandĩkĩthya ũtalo wa ĩũlũ wa ũwau wa COVID-19. As of now, we would discourage lockdown, honestly. It is causing a lot of damage to the economic sector, and it still doesn't help much. So, as much as possible, and our people know that now, and they are listening to us because they would hate to be locked down again. O na kũtw'ĩka ve na ũoleku mũnene wa awau ma corona itandanĩ syĩ mwanya sya ICU na HDU, ve na vata wa ene nthĩ kwĩkala me ngũnũ na kũatĩĩa myamũlo yonthe ya kwĩsiana na ũwau wa COVID-19. As we continue administering the second dose of AstraZeneca, the Council of Governors wishes to appeal to the citizens to ensure that they are vaccinated in government-approved facilities. We urge those who have received the two doses to continue observing all the government protocols, as research is still going on to ascertain the extent to which the vaccine protects against infection and transmission. Nzama ya magavana yu nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwa ene nthĩ, na mũno mũno ala manakwatie nzanzo syelĩ sya ũwau ũũ wa COVID-19, mavikĩe kũendeea kũatĩĩa myamũlo yonthe ĩla ĩnenganĩtwe nĩ mũvĩa wa ũiiti, nĩkwĩthĩwa kũkwata nzanzo ii tiyo ndawa ya kũtũa ya kwĩsiĩana na kũkwata kana kũnyaĩĩkĩw'a ũwau ũũ wa COVID-19. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ekali ma kĩsio kya Kyaani kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ĩsu na mũvea wa kĩw'ũ na mĩtaũ ya kwelelũkya kĩw'ũ kĩ na kĩko mavikĩe na kũlikĩla na kũmaseũvĩsya mĩveleki ya kũvĩtũkya kĩw'ũ kĩu kĩ na kĩko, na vala maweta kana kĩthĩĩtwe na mathĩna kwa ĩvinda yu. Angelina Muse ena ĩlivoti yonthe. Ekali ma ũtũi wa Mũlolongo Kyaani, ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Changamwe, nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Mombasa Water and Sewerage Company mavikĩĩe kũmetana na mĩtaũ kana mĩveleki ya kũvĩtya kĩw'ũ kĩthũku, ĩla makũweta ta inyaĩĩkĩtye kĩko ũtũinĩ ũsu na kũmaetee mĩisyo mbingĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mũthua Nyalita, na nĩ mũkaaji wa Kyaani, side ya Mũlolongo. Sana sana ithyĩ andũ ma vaa Mũlolongo twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa sewage. Mũno mũno kyoo kyakwa kwanza nyie nĩkyusũĩte vala nĩkalaa, nĩmĩaa kathangũ ngwĩkya na tũndasakũie MCA. Nĩnĩkyongaa, ve kyongekea, vanyunga mai, ve na mathĩna. Nyie ndiũkũlya MCA atũshungulĩkĩe nũndũ wa vata ũsu, nũndũ nĩtwamũsakũie atũthũkũme. Nĩmaongela na kũweta kana ta methĩĩtwe maikwata mawau maingĩ ta kũũmwa nĩ mavu na syana syoo kwĩthĩwa syĩ mũisyonĩ mũnene nĩ kũthaũkĩa mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩthũku. Vaa ve kĩndũ kĩsaanĩsye kĩtawa sewage. Sewage, ũkĩla sewage vaa ũkesa kwĩthĩa ndũmanya ũkinya va, na twĩ na syana siũkyavũa nitonya ũkwatwa nĩ mawau nũndũ wa sewage isu. Kwoou MCA atũsiĩsye nĩngĩ na twamũsakũie atũsiĩsye ũvoo maũndũ amwe ta asu ma raia. Nwaĩle kũka asisye sewage ũndũ silye. Ũkethĩa no kwekala kwĩ kũtheu, at least ona ethĩwa tũsavĩwa nĩ government kĩndũ kĩngĩ, tasavĩwa na ũtheu. Mwananchi nũndũ akwatwa nĩ thĩna, nde na mbesa sya ũtũmĩa syĩ sivitalĩ, na nĩwawaa nũndũ wa sewage. Yu ekanie ata ndokw'ĩĩa o nyũmba? Kwa syana sitũ, nũndũ syĩ o vu mũtaanĩ na syĩthaũkĩa vu syĩkinyangaa ĩla sewage, na nĩ kĩndũ tũjaribĩte kũtwaa mbee, lakini vaingwa hatua tũnona ĩkwoswa. Kwoou ĩthĩĩtwe ĩ mũisyo mũnene kwitũ, na ninio afya sitũ twona syĩ hatarinĩ kũlingana na hali ũndũ ĩvw'aa. Kwoou nĩvoyaa etha ano me serikalĩnĩ nĩmatonya kwĩw'a kĩĩo kĩla twĩ nakyo, moke mũtaanĩ masisye ĩũlũ wa sewage, sana sana nĩyo ĩthĩĩtwe thĩna ũla mũnene. Nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na ndongoi sya kĩsio kĩu nĩ kana mavikĩĩe kwosa ĩtambya na kũmaseũvĩsya mĩveleki ĩsu ĩla makũweta ta yatonyekie na kũmathĩny'a kwa kĩlungu kya mwaka ũmwe yuyu. Nooke vaa Kyaani, aswa Mũlolongo, ve sewage yanthĩie vaa kuma last year. Nĩkwatie vala tũvikĩte oyu, nĩ ta yendete ũmina mwaka. Nũndũ kũvikĩĩa December last year nĩ ta yaĩ na 4 months. Na twongela myei ĩna, ĩsu nĩ ta myei 10 ĩendee o kuma, na nĩ kĩndũ kyendee o wetwa, tũkona andũ makũka vu makasisya na makathi. Kwoou kĩla ndonya ũtavya MCA wakwa, nĩoke aso vaa Kyaani Mũlolongo na asisye mũtaa ũndũ ũilye, nũndũ vakuvĩ kĩla vandũ wakya vu ngũthũkũmĩa, vakuvĩ kĩla vandũ watembea mũtaanĩ, thĩna ũla mũnene wĩvo nĩ sewage, ambapo nĩetete mowau vaa mũtaanĩ. O na vamwe na ũu, atandĩthya kĩsionĩ kĩu nĩmaweta kana ta mavĩtĩaa mathĩna maingĩ kavindanĩ kala maendee na ũtwaĩĩsya viasala syoo nĩ kumana na kĩko kĩu. Sewage nĩyo yĩthĩĩtwe yĩ thĩna ũla mũnene wĩthĩĩtwe ũitũsumbũa vaa. Nyie takwa ta vala nthũkũmĩaa, nĩthũkũmaa wĩa wa ũtuma na ĩvĩtĩlĩte vu nza vethĩwaa na kĩko kingĩ. System zetu, ukiangalia hii sewage system yetu ni ile ile ya zamani ya wakati ule kabla mtaa wetu hujakuwa, ndio bado tunatumia. Sasa majumba yamejengwa ya ghorofa ya zaidi, lakini bado sewage system ni ile imetoboka, inapitia hata huku nje. Hata wanafunzi wenyewe hapa ukiangalia na watoto pia wanaingia kwa hizo masewage, zimejaa barabarani kote, hakuna mahali hata pa kupitia juu ya mvua. Ekali ma Kyaani Changamwe nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na ndongoi sya kĩsio kĩno mavikie kũmaetana na mĩtaũ ya kũvĩtya kĩw'ũ kĩthũku, maiweta kana me mũisyonĩ wa kũkwata maũwau. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavinda kaa minista mũveani wa kĩnandũ Ukur Yatani ũkwĩkwatĩw'a kũsoma bajeti ya mwaka wa 2021, 2022 mbee wa mbunge nene kwĩ ũnĩ, mawoni kĩvathũkany'o no maendee na kumw'a. Ene nthĩ ma kaunti ya Masaku nĩmaelesya wendekethyo woo wa kana vala mekwenda bajeti ĩsu ĩthĩnĩkĩe mathĩna ma mwene nthĩ ta kũtheesya mathooa ma syĩndũ sya kũtũmĩa. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Bajeti ya nthĩ ya Kenya ndĩkwatĩw'a kũsomwa kwĩ mũthanĩ wa ũnĩ. Ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmekũelesya kana mena wĩkwatyo mũnene kana syĩndũ ila itũmĩawa nĩ mwene nthĩ mũno mũno nĩitheew'a mathooa. Maelesya kana navinyĩĩe mũno kumana na mathooa ma syĩndũ kwĩtha maendee na kwambata. Na wĩkwatyo wakwa nĩ ta mũkw'ũ mbanjetinĩ ĩla yĩ mũthanyanĩ wa ũnĩ, nũndũ mbanjeti yĩna more than 3 trillion, yĩmaanisya kana kwitũ wĩtha wĩ mũio mũnene, wĩtha wĩ mũio mũito. Na nĩkũmaanisya kana ũũ ũkatho nĩ mũkw'ũ, lakini tĩĩkwatya kwongelwa koti, nũndũ mbanjeti ĩĩ ĩkwatĩkana ĩ mbesa no tũlikĩle ngusunĩ kwitũ. Kenya yũmbanasya trillion almost 2 sya koti. Kwoou yĩmaanisya trillion 1 na almost 600 million syuma ngusunĩ sitũ. Kwoou wĩkwatyo nĩ kana nĩtũtonya kũũmĩanga mbeange nũndũ wa mbanjeti ĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kwoou mbanjeti ĩsomwa nĩĩkwatya agenda 4 nĩũsiwa, na sana sana kĩsomo, nũndũ nĩ mũtumĩa wĩna syana syĩ college na wĩna syana syĩ sukulu, na ĩtũvinyĩĩkĩte mũno, na especially ĩvinda yĩĩ ya corona, na ya corona pia. Kwoou silikalĩ na MPs na aongozi onthe matũsyaĩĩsye wĩthĩe nĩmanengane mbesa katika kĩsomo na sivitalĩ na maũndũ ala angĩ makonetye mwene nthĩ, nũndũ maũndũ me ĩtheo mũno nũndũ wa corona kana COVID-19. Makastoma nĩmambĩte kwanga nũndũ wa kĩsasa kĩĩ kya corona. Kwoou matũtheesya wĩthĩla no sawa, no tũsukumange na mbaa sukalĩ, mbaa mĩsele, mbaa mĩtu. O nasyo matheesye o kabei o kiasi, wĩthĩle no twasukumanga tũ bado. O ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmekũelesya kana kuma ĩla ũwau wa corona wavikie vaa nthĩ ya Kenya, methĩĩtwe makwatĩte ũkũno mũno, na silikalĩ ndĩsoma mbanjeti nĩyaĩlĩte kũlikĩla katĩ na kũisya maũndũ asu meũthĩny'a ene nthĩ, nũndũ o na viasala syoo syendee na ũthũka. Vinya, na maisha mavandie ĩũlũ mũno. Kwoou mũkatũtheesya o maũndũ aa amwe twĩkwĩka o Kenya ĩno yitũ, ta mathooa ma syĩndũ sikatheea, na kĩngĩ, kuwa na thĩna wa wĩa, ta jua kali sector, o ũndũ tũkĩkalany'a nayo, mũtũsũvĩe na syĩndũ o siitheea nĩ kenda economy ya Kenya yũkĩle. Nyingi. Sana sana, mambo ya kibiashara na chakula zimekuwa juu, lakini naomba serikali apunguze bei. Wakipunguza, hata sisi kama wananchi tutafurahia, hata tena na president wetu, vile budget itaendelea. Naweza sema, kazi nyingi zimeharibika sababu hakuna pesa, watoto wanaenda shule, na saa zingine Hata manyumba, wengi wao bado wako na arrears ya kulipa. O ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmekũelesya kana mwene nthĩ wa ũkwati mũnini na ene nthĩ ala me na ũkwati wa katĩkatĩ methĩwa na ĩvinda yũmũ ethĩwa syĩndũ nĩsiendeea na kwambata, nũndũ aingĩ maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ kumana na wambatu wa mathooa ma mauta, mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o ila itũmĩawa viasalanĩ. Ona nĩkwasaanisye ĩla wĩa watw'ĩkie kambuni nĩsyavingũa na andũ nĩmaasya mawĩa, na tũikwatya kana mbanjeti ĩno nĩkũtwĩw'ĩa tei asa asa ithyĩ mwene nthĩ ũla wa nthĩ vyũ, nũndũ uchumi nĩ mũthũku na syĩndũ syambata, twĩendeea na ũvinyĩĩkĩka na twĩthĩwa tũte vaseo. Ĩtina wa syĩndũ kwambata, viasala itũ ĩwĩthĩĩtwe maũndũ maendee naĩ, nũndũ ona customer mbingĩ iyĩũvikĩĩa ũvikĩa mathooa ma syĩndũ. Lĩu me wĩ ĩũlũ mũno ta mũtu, mũtu wĩ ĩũlũ mũno, ona common mwananchi ndaketa budget ya nini syelĩ, meal syĩ syelĩ, nũndũ asisya majority melaĩ 200 per day, na isu mbesa nini. Tũkũlya silikalĩ ĩsisye mũno. Yu mbanjeti ĩno ndĩkwatĩw'a ũvikĩwa mbee wa kĩkalo kya mbunge. Ene nthĩ kĩvathũkany'o kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ na ala makũnaa ũtandĩthya vaa sokonĩ ya mĩtumba nĩmekũelesya kana wĩkwatyo woo nĩ syĩndũ itheew'e, nũndũ syĩndũ syambatw'a mũio wĩthĩawa wĩ kwa mwene nthĩ. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, syĩtwa wakwa nĩ Daniel Mwongela. Na nthĩnĩ wa vilingi, ndũnyũ nĩ kana ũtandĩthya sokonĩ wa Mwingĩ nĩwatwaĩiw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi watambũka sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya mathooa ma syĩndũ sokonĩ ũsu. Mũthenya wa Wakatatũ wĩthĩawa nĩ mũthenya wa soko Mwingĩ, kana ũndũ andũ maingĩ mawĩtaa mũthenya wa ndũnyũ. Andũ maingĩ kuma kũndũ na kũndũ nĩmavikaa sokonĩ ũũ mena itumi kĩvathũkany'o. Amwe mavikaa kũthooa kana kũla kwĩtawa kũya ndũnyũ, na angĩ methĩawa mokĩte kũta syĩndũ mĩthemba mbingĩ. Kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi nĩkatambũkie sokonĩ ya Mwingĩ na kũmanya mathooa ma syĩndũ o vala siũtesawa ta ũũ. Ĩkunia ya maluu yumaa silingi 2,500. Kĩtũngũũ kilo 1 nakyo kyumaa silingi 70. Makovisi namo maumaa katĩ wa silingi 40 na silingi 60. Mbemba nziũ nasyo syumaa 350. Avocado ngunia 1 nayo yumaa silingi 3,500. Maiũ kĩtembe kĩmwe nakyo kyumaa katĩ wa silingi 300 na 700. Kwĩte kĩvĩla ĩngĩ ndotavĩkĩla ningĩ ũtwĩkĩte ũtaakyona. Onena na kameme kaa, mwene kĩvĩla wa soko ĩno Philip Mũtemi nĩwaisye kana soko ya Suo yĩ nzĩ mũno nũndũ wa maũmũ ala mekw'o ma kĩuchumi, akwasya kana andũ maingĩ masyaa me na mbesa. Ũkethya wĩ vala ũĩ nĩ kambuni wa Biotech. O ĩngĩ nĩwakũlya maovisaa ma kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki kana KPLC mavikie kwĩkĩa sitima sokonĩ ũũ nĩ kana ũtandĩthya wĩthĩe laisi mũno mũno masaa ma wĩoo. Vaa nthĩnĩ katika modern market twĩ na sitima. Ĩla soko ĩno wavingũawa nĩ Mheshimiwa Kalonzo, Vice President, former Vice President, aisye kana ĩno ĩkethĩawa 24/7. Na right now as we talk, vaa vaĩ na sitima. Na vaa ve na andũ maingĩ mũno. Na soko ĩno katika Kitui County, being the sub-county of Kitui, nĩ generate ya mbesa mbingĩ mũno. Na vate mwaki no twĩthĩe na setbacks mbingĩ. Mũthemba wa ing'ei sikang'ea mĩio ya iveti vano, nũndũ kwĩ mwaki. Kwoou twĩkũlasya pia, as these people prepare to reinstate itui ino syĩ vano, nĩmasyoke matwĩkĩe mwaki vano pia, vaa katĩ ka soko. Wĩthĩe kĩla shelter vaa nĩ mbakanu. From shelter one to the last one, wĩse kwĩthĩa nĩ mwaki nĩ wakana, na matwĩka ũu ithyĩ twĩthĩa twĩ vaseo mũno, na tũkeendeea kwĩw'a nesa. Kuma sokonĩ wa Mwingĩ ĩla ĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Vilingi Ndũnyũ nĩ Lina Mũsangi. Na nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma FKF Division 1 nĩ kana timu wa AP Kitui nũthaũkie na kĩlavu kya Kangemi All Stars vala maemaniwe vathei kwa vathei. Ĩthaũ yĩu yĩthaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium. Kĩlavu kya AP mũsyĩnĩ wa Kitui nĩkyathokya kĩlavu kya Kangemi All Stars kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi. AP mavingũa mechi yoo ya mbee ũmũnthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kuma mathaũ masyokethya mwainĩ mũvĩtu na vala maminĩte na kwasya mechi itatũ ũeninĩ na ũsindi wa mechi ĩmwe wiki mũvĩtu. AP mauma vathei kwa vathei na kĩlavu kĩĩ kya Kangemi All Stars, vala kochi wa AP George Aleba wasya ena wĩkwatyo wa kũsinda, ĩndĩ kuma kwa vathei na Kangemi All Stars ti kwa ũthũku. Game imekuwa poa. Plan yetu ingawaje tulikuwa tuchukue points zetu hapa home, lakini kwa bahati mbaya tumepata hiyo draw na ambaye si mbaya pia. Wachezaji wamecheza kwa plan yangu, so sina wasiwasi. Nimefurahishwa sana na mashabiki wa Kitui kwa sababu wamekuwa support kubwa kwetu na mara nyingi wamekuja kwa wingi, na so natarajia pia watakuweko na kuwa wingi wao pia itasaidia zaidi tushinde hiyo mechi, kwa sababu leo at least wamekuwa less. Wangekuwa wengi labda kungekuwa na tofauti. Nake kochi wa Kangemi Stars aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta kana kũkwata pointi ĩmwe ti nzũku nũndũ e ũeninĩ. Kama venye tumetazama game, game imekuwa very competitive, naweza sema. First half ilikuwa our chance to bury the opponent, but we didn't take our chances in the first half. So kwa second half ikabidi opponent wakakuja na wamekuja, lakini kidogo game, tulipofanya ma substitutions zetu, game ika stabilize. Hali ya uwanja, hata kama ukiangalia uwanja yenyewe imekuwa challenge because ukiangalia kuna masehemu zingine ziko na nini, sand, unafanya wachezaji kidogo wanaumiaumia kwa sababu ya kutereza tereza hapa na pale. So hiyo ndio challenge tumeface hapo hapa Kitui. Aa no amwe ma mashambiki maineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV ĩũlũ wa ĩthaũ ĩĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Francis Kioko, nĩvikĩte vaa Kitui Stadium nĩ kana nũkũshambikia timu wakwa wa AP, na vala neew'a nĩ disappointed nũndũ twauma 0-0 na nĩosi nĩtũkwata pointi itatũ, lakini kwa pointi isu imwe nĩnasya nĩ sawa ta shambiki, ndinakw'a ngoo yĩngĩ tĩ vaa kĩwanza. Kwa masyĩtwa nĩ Joel Musyoka, nĩ mwĩkali wa vaa Kitui, na nũkĩte vaa kĩwanzanĩ kĩĩ kya stadium, nũkĩte kathĩa timu yakwa ya Kangemi All Stars. Na ndinĩw'a mũyo mũno ũsu nũndũ nĩ expect twose point itatũ tume kuma namba 14, at least twambatie mpaka namba 12. Lakini ĩla twakwata point ĩmwe yu, at least no ũndũ nũndũ twĩnauma na vathei. So, next time nĩngwona nĩtũ put that effort. Nĩ mũvea. Ngĩripoti vilingi kĩwanzanĩ kuma Kitui Stadium mũsyĩnĩ wa Kitui, nye nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nĩenda kwamba ũsoma amwe ma maũtũmani ala matũvikĩa vaa mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi TV nĩ kameme kala twĩkwetye Ũkambanĩ na Kenya yonthe. Ngai nĩamũathime. Nĩ ĩlumaita ya ndakĩtalĩ, kana ĩtawa, yani nĩ aumĩte ngalĩko sya Kĩvanĩ, nĩ kũya Tawa mĩtambonĩ. Vengĩ kwasya Gideon Mũinde kuma Tumba Kasinga Masakũ nĩ mũvea Mũtongoi TV. Na ũngĩ nĩ Katheke, kana aĩte Katheke nĩ mũtũi wakwa, na kusema ukweli nũteseka mũno ta mũndũ nĩ valasa mwalimũ. Na ve ũngĩ ũkwasya kana nĩ Sami Mulwa kuma ti ũsu, Mũtongoi TV tũmũkwete nesa, loud and clear, twĩ Mwea Hills, Machakos County. Na ĩndĩ ũkethĩwa wĩ na ũtethyo ũtonya kũnenga Katheke, no tũvikie kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo ngũkũnĩa nzũma nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa kũsakũa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa Sharon Ndinda nũndũ wa kũndethesya kwa kũalyũla kwa nzĩa ya meko. Director wakwa Charles atetheanisye na Alfred Joshua na Elizabeth nĩ mũvea. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ngĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.